Kebangma government habanga acuke dalan paki engi phayo. Tiprasa lukuni bagai busuk wansukjak phiaba edisi hapangi MDC Sodogor koloni mangpli juda. Jorani news MDC ni nogo thangai wana jakha. MDC Sodogor koloni nok ompi jontrona kamiwo. Thangai nugui kha MDC Sodogor koloni nok sakawose kichi kopla. Songjangnai chikon mikon haipai BIP gri. MDC lukurongni tiprasani jengjalno nugui kha khamjago. Tabuk bo lukurongno chubanai ulo bo lukurongno chubanai hini saka MDC. Naitongni choyakare Jorani news. Jongnai joto lukurokno haina hai lamsogo ang tini phai sok paikha TTADC ni MDC Sodogor koloni nogo bini nokni mangpli bini Thaini mangpli norok nugui manai Jorani news ni bokhaktui lukurokni songjak lukurok bai khlai rohojak MDC bo tabuk bo dofa lukurokni bagai samung khaimani bagai norok nugui manai thik boni nok bwskango ang basajak boni nok ti mangpli bo norok nukhona kwbangma EM MDC minister kwbangma jani je haipai khlai dalan phaki khlai bro nukhung swnamoi tongo phiaba tirpura hasteni kaisa juda kuk mangpli kasai phaikya Sodogor koloi MDC ang phaidi bobaibo kok sanan bagai sai tongnai nai tongdi sir nini nukhungo phaimani yagulo Jorani news nini nokni mangpli nini thaini mangpli ro buinsa kisa juda bui kwbangma EM MDC kwbangma tongo dalan phaki bai koplungjak nung hingkai tam bagai dofani samung tangman bagai to bomhaini bagai nung tabuk omhayo tongna na Actually, bela na hambai. Puila hangga keto norno ang kaisam kok sana musugo. Oboto ani private property. Noro jaga ano sungyo hotel jaga paikya. Abo saya klai ang tabo hai riro busum jagya. Tabo no tuitu ko baidro. Jak noro paikya ba. Mas halai nei. Abo to different borok tongo different borok ni shok tongo. Abo jar shok. Inge tabok ani hingangkai ektano uddesho je youth IPFT khlaipron simi. Tipralen nije ekta shobdo o bokrok bisingo hapron simi. Naharmung kaisa je chin tiprasarno bahike chung mothangi manai chin tiprasarno kubi no tipralen bahike khlai manai. E ideology e one sumungtuino chung tini Sara Tirprao rally khaikya himka angke bono sejano musuya ke bono sana musuya je bo omuk phona building 3 tala tangka omuk phona bank balance ramka abo jar shok abo jar kaisa abo chailap kare abo jar personal matter but ani kono saving kare tak porjonto ani 1 taka phono saving kare ani cherai lumkangka ang bithi ango nogo bohaino phayo Paikangke ko onok no repairing khaina ba naro that much amhai budget bang extra ba bang toiri khaimia ko repairing khaina pan chang khlaina hinpan che khaimia ko kani cherai rok taklai je kasangma sijono lumkha kongrai manja kha ang case rang bai bithi paimia ko tak porjonto ang khumulungo ani kaisa khub close borok boni bithi dugan tongo aro nang baki bonao doctor no phone khai advance thango maike nang bithi rok paya koi baki phano haike phano choliwei haike ani family nang ran khane chesta khlai to bad bakani je honorarium man mane apna ang jotto je rang man mane apna ang kono na kono ekta রকম ভাবে আং চিনি যে দফানি বরক যারা জংজাল কালাইনে রনো আং খরচ খাইরো বাট বইহাইকে আং প্রেস মিডিয়া নতুই আং হাইকে রেখা আবো আঙা জায়গা করে আইছি আবো আনিয়া শক করে আং প্রেস মিডিয়া বইবাসক শক করে আঙাসক ফোকাস ফাইনা মুজি আং আনি যা মানসা আন লেভেল আং দं আইছি নং ফাই আনো তিসাকা হামबाय তবে কেবা হাইনাই মাসাও আনো সিংয়াও নেক্সট টাইম আগে তা ফাইলেলি হামबाय আইছি হামबाय
Pariseng tuluk MDC haikaba ADC hapangni sodagar koloi boni nukhung haika nogo aste seng tuluk nailani mangpili brok ni nukhung ni borok tai boma haiklai tong pare by note tuma khailai ro जों SSC group ni meeting khlailai mani oro kaise MDC nogo tambai khanya nangkha MDC ni bihik bo sini group tongma ba boni oro klaita tini khlainani ke ba abon bagi phailai khata khlailai ka abo jonwaisa nok jotono unglaita bonor salsa ama hai bagi tini boni oro klaita bagi oro khaitong hata na norok nu mangkhana kade yang bini songmani rumo kisa habinai nei nadi mangpli bini kitchen room hai kaba mami songai chamani jaga thai ang oro bahani kisa kok sanan bagai side tok nai madam ado kisa sare madam oro to noro mami ro songai salai जों अरन संगै जाव tabla tam songai tong mani ता उनकाय गति बने माइ रुचाले अंका रुटी सासने नै रुटी खाइ तंलाय काता रुटी खाइ तंगा kana MDC haikaba sodagar koloni boni thik boni buribe angkok samani mangpli belai juda CM kabang ma ADC hapango hapang khai tongnai rokni bisigo sodagar koloi kaisa mangpli juda nugui manai norok jora news nai tongdi soya khari nongkha MDC sodagar ni boni bukhada nin mungkha Ganas koloi